Tervist, kas perekond põim? Jaa, meie oleme... Väga hea, teid me otsimegi. Kõik on kodus või? Kõik on siin. Väga hea, teil on aega 15 minutit. 15 minutit? Milleks? Siis me küüditame teid. Täna on suur küüditamine. Vabandust, mis asi? Küüditamine! Hakka asju pakkima, aga meil ei ole aega sinna hommikuni passida. Jaa, aga... Mis asi see küüditamine on? Küüditamine on... Küüditamine, kurat võdaks! Mitte midagi ei saa aru. Sina saad või? Esimest korda kuul. No, tähendab, me viime teid reisile. Siberisse, pikaks ajaks. See on valitsusotsus. Aga... Mis see maksab? Mitte midagi see ei maksa teile. Kuuled, kuulsid? Lõpuks ometi. Me oleme seda nii kaua oodanud. Kuulsite lapsed, me läheme reisile. Lõpuks ometi helli! Kuule, Arno, hakka pakki! Oot, kuhu helistab? Lapsed, minge ka, võtke riideid! Ei, lapsed, las olla siin! Maie! Maie, sa ei kujuta seda ette. Maie, meid küüditatakse! Ei, mitte see, soo, see on liiga pala, võta midagi seal! Ei, just praegu, kohe praegu mine ka! Kui pikaks? No, päris pikaks. Kuule, sa ei kujuta ette kuhu? Siberisse! Tasuta! Jumal küll, aga võtke siis keedu vorsti, meil on eks... Ei, võtke palli, ärge nüüd jädelge, võt vähemalt, noh, pange siia, võta sina ka, jumal küll, ma ei tea, kas see on nüüd sobilik, aga... Teate, mina tahaks kohe sellisel puhul, noh, väike... Noh! Palju õnne siis? Aitäh! Palju õnne!